Selamat sore teman-teman ya. Ini unitnya Bang Miftazi ya di Subang, Jawa Barat. Lodo Cobra M2000L versi medium Bang ya. Unitnya Bang. Kita coba test shoot. Di depannya ada sasaran kaca 5 mili Bang, seperti biasa. Cara Bang ini Bang ya. Unit ngadep ke bawah. Majukan. Ya. Langsung aja. Hancur Bang ya. Terima kasih Bang, ditunggu orderan ya.